Sarin-biisi Savane Television gɛtba ne woto wakat to tɩ d kibe ne moore wakat la woto tɩ d na n dɩk n taas yãmba d dũnna kibe zuraadã d wilgdame t'a tʋma sãn ka ne poorẽ dãmbã buudã b sẽn da yãnd saoog taoobr kiirã n pila yembr sẽn loogã ad yaa rũndã la lebg n paka kulms wotone la sã ne no-koeemdã sẽn dag n be zĩig ning rũndã wã yaa rĩnga neb nins yaa b kaset rãmb n be kɛɛngã b na n tõog n leoka buudã bɩ ad yaa wotone la sẽn wa n tar n tarẽ b wilgame tɩ nasaara wa tʋʋm teedã pãnga b na n tũ ne rẽ tɩ neb nins sẽn be be yaa kaseto n be kɛɛngã bãmb me tõog n leoke sã n ne n kõb kaset zĩ-kãngã d kibe wã pʋgẽ me d na n le wilgame tɩ CDP wa taoor dãmba sega kibe kɩtbã rũndã wotone yaa zĩ-kãng la wilg tɩ sɩbgrã b sẽn dɩk n doglg CDP tã-biisã tãabã sɩbgrã ket n doga b rãmb zug wotone tɩ bala b sã n na n ges sebr ninga tɩ yaa blɛ kõn paoor n tool sebrã bãmb na n pa kõ kaseto sebrã sã n sɩd yaa beene la yɩ yaa bɩ pa yi beene ketame tɩ bãmb na n pa tõe n doke sɩbgrã nanda n bas nin-bãmbã ye. Y barka Savane Television a gɛtba fãa zãn kɛpeed kibe zurada sẽn da taasd yãmba la wɛgsg la wotone ad yaa rũndã daara wotone la buudã lebg n dɩke sẽn keed ne tʋma sãnkara ne poorẽ dãmbã buudã wotone sã ne buudã wakat wotone b sulgame na n gese la no-koeemdã wa tɩ be zĩig ning masã yaa tɩ neb nins yaa kaset rãmb wotone wa kẽer ka be yir b na n maana wãna tɩ nin-bãmbã tõog n kõb kaseta yella zug wotone la zĩ-kãngã la b ra sokd na n gese rĩnga b na n tõogame tɩ nin-bãmba tõog n kõ kaseta bɩ bɩ pa na n tõog n kõ ad yaa yõonda yaa no-koeemdã la sẽn wa n tʋg n tarẽ wa tɩ na n baase yaa nasaara tʋʋm teedã pãnga na n yɩ sabaabo tɩ nin-bãmbã rãmb me tõog n kõb kaseto yella zugu la a gisma la raabo wa t'a zug tɩ d na n paam vẽenem. Kɩ tẽne wã raar yibeoog wotone wakata wa sẽn wa n wẽ koremã saribu koodbã boola kaset rãmb sõora taab n pisoobe n na n ges b fãa bee yamã bɩ la b mikame tɩ kaset rãmbã neb kẽerb ka be yamã ye. Kẽerb me yaa sẽn maan kaalem, kẽerb me yaa bãas sabab yĩnga, kẽerb me bee tẽn zẽmse yaa rẽnda tɩ avoka nins b sẽn sõngd président Toma Sankara zakã rãmba ne poorẽ dãmbã zakã rãmbã bãmb kose tɩ kasɛtɩ ninsba sẽn ka be Burkina Faso kaanẽ wã b tũnugi nasaara nug-tʋʋm tɩ paala sẽn boond tɩ visioconférence n kelg b goama la b rɩk b kaseta n ning sʋka yẽ soaba waa ne no-koeemde bʋka doogẽ wã tɩ nin-buiidã nin la b tʋba n boond tɩ procureur militaire ne sõngd b nins n sõngd b neb nins b sẽn taalg yellã pʋgã b wilgame tɩ bãmb pa sake bãmb n pa sakame tɩ ka yɛla yiibu bãmb pa sake tɩ bale leta wã pa tar tõog ning sẽn na n kɩte tɩ saribu kao doogã sõs tɩrg tɩrga ne neb sẽn pa be Burkina Faso kaane ye la n leb n paasd yiibu yaa tɩ b gãdame tɩ b pa na n dɩk goamã n bĩng ye. Gom-kãng me welga wakat sẽn looge octobre kiirã sẽn piila a yembrã raare la yẽ soaba sẽn wa n lebg no-koɛɛmã saribu koodbã na n kẽ roogẽ n yẽ taab nananda lɛɛrã yembr la minit pistã tõre la b rɩk n yẽ taaba n lebg yi mosã n wilgi tɩ bãmb kõos sore tɩ neb nins sẽn ka be Burkina Faso kaane la b yaool n yaa kaset rãmbã b na n zĩnda ka bal n sõs neba tɩrg tɩrga tɩ boond tɩ visioconférence sabab yĩng yaa wa président Thomas Sankara kambã Philippe ne Auguste Sankara yẽ soaba loogr poore b rɩka lɛɛrã yiib tõre n na n karem sɛba n wilgi yeel ning b sẽn dɩk n doglg ned fãa wa général Gilbert Genge dãmba wa neb a taaba b lɛɛk n paoore ne n yaa sẽn ka fãn dãmb fãa la yaa wakat kãnga la sõngdbã kẽerb na n kose tɩ b yiis bãmb raad n sa nananda tɩ bʋʋda ket n bʋʋdẽ la b ra bas b bẽesã rotẽ tɩ bala y tõe n nams-b lame la zĩ-kãngã neb kẽerb me wilgame tɩ b pa sake tɩ saribu koodbã yɩ tɩ b na n yẽ taaba beoogo bũ ning sẽn wa n be beene b na leb n taase. CDP wa taoor dãmba sõsa ne kibe ketbã rũndã yibeoogã wotone la sõsg yɩ gafara CDP wa zak wotone la d b sẽn zĩnd ne taab woto wa wilgem bala tɩ sɩbgr la ninga b sẽn dɩke n dag n kõ CDP tã-biisã tãabã b bãngba tɩ sɩbg kãngã b na n pa tõe n dok n bas nin-bãmbã yɩ la a gismã la raab wa t'a zug tɩ na n paam vẽenem. CDP parti wa taoor dãmba sõsda ne kiba kɩtbã tɩ tẽngãn bãn dãmba be yama n gũusd bũmb ra wa maan ye. Sõsga taoor soaba yaa Edi Kõmboog n yaa CDP parti wa taoor soaba la tao-tao la tʋʋlem b na n dɩka tʋʋmdã n dogl b poorẽ dãmbã tɩ b zĩnigi sũur ning sẽn na n sogelga CDP tigs kẽenga n boond tɩ congrès wã vuka nin soaba b sẽn maan wotone wã yaa n da pa ra tɩ kiba kɩtbã sokba wa sogsg sẽn teesd bãmb ne président Blaise Compaoré kɩs taabã wɛɛngẽ bɩ yaa bũmb a to wa n tɩ yaa soab fãa b wilgame tɩ bãmb be b tigs kẽengã soagl zugu ka la ka a na n yɩ sõma sã n ne wa sɩbgre sẽn dɩk n taas CDP tã-biisã tãabo. B wilgame tɩ yẽ soabã sɩbgrã bee sʋka. Bale, président Kouda Blaise Compaoré sẽn yaa CDP waoog taoor soabã, b sẽn wa ne sebr ninga bãmb na n pa kõ kaset vẽeneg fasi tɩ yaa bãmb n gols. Yaa rẽnda tɩ bãmb be vɩʋʋsg pʋga. Yẽ soabã sã n wa pid bala, CDP taoor dãmbã na n yiisa koɛɛg sẽn segda. Yaa woto ne la Achille tab soabã sẽn yaa CDP parti wã na pɔgdẽnga gomyã. Tõnd ka kɩɩs a Blaise Compaoré ye. Tõnd datame n bãng taki tɛk yẽ ka tõe n wa yiki n dɩk sebr woto. Yãmb mim tɩ rũndã rũndã wã nebã tara technique rãmb wʋsgo n tõe n wa rɩk sebr sẽn ka sɩda n wilg tɩ lebg sebr sẽn yaa sɩda. Donc yaa tɩlɛ tõnd yaa parti taoor dãmb, tõnd ka tõe n zĩnd zĩig pʋgẽ zagmd zugu n maan bũmb tɩ wa lebg n dɩt parti wa tõr ye. Yaa tɩlɛ tɩ tõnd tara n leb bilfu n ges tɩ yɛlla sã n yaa sɩda bɩ tõnd yaool n gesd n na n maan to-to ninga. Donc rĩs-kãngã tõnd ka tar koɛɛg to n na n tʋga tɩ ka woto ye. La tõnd tigsga sasa neb n yiki n gom président Blaise Compaoré bi-pugla yelle tɩ tũ yẽ saba wo tũ. Tõnd ka le rat n wʋm wote tɩ bala b ra rɩk goma n kẽes président Blaise Compaoré biigã wã ye, tɩ tõnd ka rata woto ye. La tõnd bõsa sugri tɩ tõnd sẽn gom réunion wã pʋgẽ wã yaa wa tõnd yaa taoor dãmba, tõnd tog n bõs b la sugri, n bõsa président Blaise Compaoré ne a pagã sugri la biigã sugri b sẽn wa n yis bãmb yʋʋra beene wã. Tõnd sẽn tar koɛɛg n na n togse, tõnd me yeelame tɩ d na n bõsa président Edi tɩ b tags président Blaise Compaoré tɩ sã bãmb ne taabã bɩ b kell n yãls no-kẽnega yembre. Sã n rẽnda tõnd me pãngra vẽenega tɩ yaa no-kẽng-kãng la b rɩkre tɩ ra tũ gom toog ye. Tõnd ka rat tɩ b tar président Blaise Compaoré yʋʋrã n yeelem wotone la b yʋlem wotone ye, ka segd ye. Tẽegre, CDP waoog taoor soaba Blaise Compaoré maana sebre n kõ CDP parti wa taoor soaba Edi Komboyoogo n wilgi tɩ b ra sɩbga Ghislain Concert, Adama Tiendrébéogo tɩ boond t'a colonel, ne Abdul Karim Baghayã tɩ boond t'a lota ye. B ra zems taaba tɩ yella maage. La sibrã raar sẽn looge, CDP taoor dãmbã n tigs taab n boond tɩ bureau politique national. B laka Nakouda Blaise Compaoré sebrã la b sɩbg kom-bi-biisã a tãabã. Dẽnd sɩbgrã ket n bee sʋka sẽn yaa neb tigs kẽengã. Congrès vuka ning soabã yaa décembre kiuug rasem naas ne rasem nu sẽn wate la b gãneg yã. Masad na kẽnga Nagriŋ commune tɩ beene conseil municipal la tõog zĩnga tigsg wotone. Rãnda yʋʋmda pipi tigsga yaa yʋʋmda wẽnda goama la b gom n wotone sã ne conseiller n pis naasã sʋka bãmb 63 fãa zãn kɛpɩ zẽka b noore n wa zĩnd tigsga pʋgẽ wotone. B goma yʋʋmda wẽnde tɩ b reng n kẽnga 2020 wã yʋʋmda n na n tog n ges yʋʋmda wẽnna b sẽn tɩk n tʋma to-to ninga. B leb n gesame tɩ 2020 wã b na leb n tõng yʋʋmda wẽnd to-to la ninga tɩ b tõog n tʋm tʋʋmda. B leb n tõog n sulgame n ges rẽnda me yelle. Tɩ b na taaga Bukari Sinaare na n kõ tõnd vẽenem. Sagb kao sẽn wa pa yelle a wenda vaale yaa rẽn kɩ tɩ conseiller municipal la sẽn be nagre wã na maana b tigs kasengã n na n ges yʋʋmda wẽnd sẽn loogã la sẽn na n wate tʋg ka sayã wa conseiller bõn-toog Woseene ne premier adjoint zuudba wala wa sẽn wilg rɩɩb sũ-noogo sẽn wa sɛka sẽn tõog n yɩ la mosã sẽn loogã. Rũndã raarã yaa sũ-noog hakɩɩka parce que mam sã n na n gom wʋsgo na n yɩ yõsame parce que nagr nin-buiidã sũ-noomã wʋsgo la mam kʋta nagr nin-buiidã tɩ d kell n naag taabã n gãd taaba wa tõnd sã sɩng gãd taabã n tongd mɛɛrã poorẽ tɩ ad yaa tõnd n gãd taabã la yãmb yẽ tõnd commune yʋʋr sẽn yita tɩ tʋʋmã tõog n tʋmdẽ wã. Tɩ rũndã sɛkã wẽnd la honorable député yʋʋr yĩnga yaa session budgétaire la sẽn wa n zĩnd n gesã. D mikame tɩ tʋʋm na n yɩ tʋʋm sõngo n yɩ 2020 wã n tog tãag 2021 wã. En tout cas, d sẽn zĩnd n geel fãa gilla t'a a recette wo t'a dépense wo d sẽn gesã tʋʋmda tʋʋmame meeb meeme fãa gill maaname la baoosgo rẽ fãa ligd baa sẽn kell. Tõnd bõosra naglem kambã kell n ka taaba la d fãmb yetame wẽnna kɩ tɩ rɩ pɛoog ye ki tɩ d tɩ yaa pɛoog ye ki n gat taab nus kẽnkẽ tɩ miimba tɩ tõnd commune na n kẽngã taoor tõnd tɩ bas bãna n yɛga wa. Tog n kelg député maire, maître Erebe Kaboore. Yaa rɩ n tʋʋma 2020 wã budget wã zãabã a wẽnda zaabã na da tɛga n gome n sõse aya n geele n dɩk wẽnd conseil rãmbã d sẽn sɩd zĩndi n geele d sẽn kong zĩ ninga d sẽn paam zĩ ninga wa n tɩ mikame tɩ d tẽebã zʋʋga d saagrã, donc d paoongã zʋʋga d saarã, donc tɩ tʋʋg me sẽn tʋma a yaa wʋsgo a ka tɛka donc. Da tẽrame tɩ d na n paam wẽnde n ta 124, wẽnda wa n tɩ yɩga woto n ta 94 la zaka. Donc yaa sũ-noogre tʋʋgme tõnd tɩ wã wa mikame tɩ tʋʋm koabg pʋgẽ tɩ wã tʋʋm 45, donc 85 % de taux d'exécution. Donc yaa bũmb yaa sũ-noogre wẽneg tɩ wakat buud fãa gilli conseiller rãmbã bee tʋʋma, donc n na n kɩt tɩ commune a tõog n paam neebo. Donc sũ-noogr bee soabã zugu. Tʋm na wa n baasa ne sũ-noogo tɩ b na n yɩ n pʋʋs taaba. Masar na kẽ sãab commune tɩ beene conseil municipal la gesame tɩ sãab commune nu-goabã kɛɛngã tɩ n bao ne nins sẽn be beene wã yaa village rãmb sẽn taa wɛ neba la b tigm yã tãn largẽ na zĩnd n sõs nebã. Sõsga yaa b tõog n wilgba yaa bõe la conseil municipal la tõog n tʋm n kõba la b leb n ges tʋʋm ninsi b n na sigl n tʋm ne tɩ nan pa saa refa wa zugu n dɩk n taas neb ninsi sẽn wa b tikre zĩigẽ d tʋmd n taaga Daooda Yame maana kaseto b na n kell n kõ tõnd vẽenem. Ad sãab commune me ne b conseiller namba ad b zẽka b naoor n tʋg n zĩnd sãab wĩneg sẽn yit n nu-goabga b sẽn boond tɩ zone sud sẽn tigsd tẽns na maand bãmb b wae n na n tõog n sõs ne nin-buiidã la b maan b yʋʋma nuwã gɛɛla hay ne sãab commune maire Joseph Dipama. Ad b wilgame tɩ b yʋʋma nuwã woto ad yaa sẽn na n maan 95 million la b rɩk n kẽes karengã wɛɛngẽ laafɩ wã ne tʋʋma taaba n na n tõog n sõng sãab bab kãngã rẽmba. Village rãmb kẽer pʋsẽ d maana normalisation rãmba, par exemple wala seoolgã école a ra yaa siège tõnd wa normaliser lame ne quatre classes, ne bureau la magasin rãmba, ne latrine rãmba la forage rãmba, n na n yɩl n t'a lebg lycée, a lebga lycée rũnã rũnã wã kambã meng zoe n taa terminal n segd n paas bak rãmba. Alors tãnsoben tẽng siège wã yaa tõnd me 2016 a yʋʋmde tẽn wilgame tɩ sõgdẽ da pa tar école. Tõnd waame wa me école trois classes n kõ sõgdẽ na be no-kẽnere tɩ Wẽnd sã sõm bɩ na normaliser tã la n kaane. Tõnd me siège paalle tɩ kambã na kẽ wãnda siège n yik 75 million la le me maison de jeunes zone de yʋʋr yĩnga tã la n kaane yẽ me meme n sal village rãmb wʋsgo sẽn kẽed ne tɩɩm dot nins b be zĩig ninsba. Tõnd paama tɩto n tũu ne conseil régional n tũu ne commune sẽn da bon n lagm n yãag yãage la yʋʋm fãa d geta tɩ na maan to-to ninga yãag tɩɩm dotã tɩ a fonctionnement tõog n yɩ sõma. Ad sã n ne nin-buiidã ad b pẽga no-kẽndr la ninga sãab conseil municipal la sẽn dɩk n na n tõog n gilg n wilg nin-buiidã tʋʋm la ninsba bãmba sẽn tʋm yʋʋmã nuwã tã n larg n naaba tʋgre. Yɛla tɩ bas n wa n kẽng tɩ yaa neng ning fãa sã n ka zĩnd ne taaba ka tõe n wum tɩ solgame tɩ vẽnegamã fãa yaa yãmb n paam zĩnd ne taaba ned waoongã ka rũnnã wã n vẽneg yɛl ninsi wa ne a taab n bee ka vẽneg ye. Tõnd sã n menega ka maan b na buk neer ka a tʋʋm la yĩnga wa nuwã pʋgẽ kolɛɛs na me ka nan pakdẽ kolɛɛsã ka be ka tõnd goama kolɛɛs goam yʋʋmã yʋʋmã t'a piiga ne taab n gilgd sã tɩ yaa goama neer wa n paasa gom-kãnga. Ad sãab conseil municipal la ad b wilg n ba tɩ tʋʋm la ninsba b sẽn tʋm zone sud wotone ad b na n maana la wĩneg sẽn yitẽ b sẽn boond tɩ ɛsã b na n leb n maana la sãab tẽng sʋkã sẽn yaa centrã rasem sẽn wate n tõog n vẽneg nin-buiidã tʋʋm la ninsba bãmba sẽn tʋm n kõba yʋʋma nuwã pʋgẽ. Sẽn na yɩl n kell n tõog n yã zems n taara tɩ nin-buiidã tõog n vɩ ne taabo la sẽn segda tãngda sur commune leb n paas ne bĩng commune yĩng kɩtame tɩ Sapelo naaba b rag n dɩka zĩig n kõ neba sẽn yaa ba-zũn neba tɩ b kooda la rũndã rũnnã nin-bãmba neb kẽere yẽ zĩisã ligd yik n soosdẽ n dɩkd zĩisã n koosd wotone kɩtame tɩ Sapelo naab sũur pa noome tɩ bool kɩbɛ kɩtbã yɩ sibrã sẽn loogã na zẽ koɛɛga wilg tɩ bãmb sũur pa noome a ne tʋʋmdã b sẽn maan to-to ning rũndã wa ye d tʋmd n taaga Sheri Bukari Dianda maana kaseto b na n wa zug tɩ d paam vẽenem n paase. Yaa sɩd tɩ b wĩnigame tɩ yaa sẽn ta yʋʋm 24 sẽn looge la Sapɩlo naaba padre rag n da bao zĩisi n kõ neba sẽn da vʋɩ bazʋl soolmã tɩ b reeg n maan b zĩ-koodse la zu-bʋko ada yaa sũ-sãams n kõ Sapɩlo naab rũndã rũndã tɩ bãmb wʋmame tɩ zĩisã bãmb sẽn da rɩk n kõ bazʋl neb tɩ b reeg n ko wã ad nin-kãensã rãmba b rɩka zĩisã n koogdẽ yaa woto t'a la a Gɩ Burɛm Wedraoogo bãmb sẽn yaa Sapɩlo naabã pad no-rɛɛsã kõtd vẽer. Bon, yaa sɩda. Yaa wa sapelo naab sẽn gom n diglgã. B yeelame tɩ mam deeg gomdã n togs wa bãmb sẽn togsã, tɩ nin-buiidã fãa kelge, tɩ zamaana goaba la rɩtem fãa kelge, tɩ gomd wo gomd sã n taag wakatã, rẽnda y gome tɩ zĩigã gomda sẽn sɩnga zãrame, tɩ bãmb yiki n maan b sẽn tõe n na n wilg Bazul naaba tɩ b togse neb ning sẽn wa n be bãmb weoogẽ wã n koaadã, tɩ bãmb kõb lame tɩ b ko n dilg b pagb la b kamba la b ra koose, b ra sel tiise. La bãmb sẽn da tõog n kõ Bazul naab weoogã neb tɩ b me tiiri yaa neb 121 la sẽn be weoogẽ wã n koaadã. Sã n da yet naab ra yũ zãn-kãngã tõnd sẽn zĩ wã, nebã sõormã sẽn bilgã sẽn pa na n waa ne noa la ka gĩn ka be ye, b wa n yikame n pa wat ne ye. Tɩ naab me yeele pʋʋg kĩnkirg sẽn da pa tee pʋʋg sag-basdmã, bãmb me ra pa pir ne yĩng ye, la yaa yaglmã la yak taarã yĩnga, bãmb pa na n soke la yẽ soabã ra ka maan bãmb bũmb ye. Sapilo naaba padre wĩnigã n bala tɩ bãmb pa rat b zĩisã koosg ye. Sã n mikame tɩ b zoe n koos n deega bũmbu bɩ b lebs ligdã tɩ bãmb rata b zĩisã. Bãmb n koor zĩig ninga yaa ka weoogã soolem a mik n na n koos weoogã, yaa bũmb pa segl, yaa bũmb n pa tog b pa yã ye. Yɛla mam dasa tɩ b be b sõgs b rãmba, bãmb me paam n deega ligde bɩ b lebs b ligda. Tõnd pa sakɛ weoogã koosg ye. Nebã sẽn la koor weoogã pʋga la kos n koaada yaa neb 103 la n la koor. Sapilo naaba padr wĩnigame tɩ bãmb rɩka gomda n taas karen-dãmsã taoor dãmba la a leb n taase rog n mik taoor dãmba n na n yɩla tɩ b tõog n welg yella la n tãag rũndã nin-kãensã rãmba na n pa kõ kibare yella zugu. Zĩig n be tɩ boond tɩ tãn-vɩʋʋgo. Tãn-vɩʋʋgã rat n yeelame tɩ bõe, Bazul naab pa so tãngã zugu, sapelo naab pa so tãngã zugu ye, tɩ b yet tɩ rẽnd zĩ-kãngã wã yaa tãn-vɩʋʋgo. Rẽnd yaa tãn-vɩʋʋg poorẽ sẽn na n kẽng kilomɛtra 95 zĩigẽ la bãmb sẽn zũug n kẽ bãmb soolmã pʋga n kood la b bẽesd n koosdẽ la b send tɩɩsã, tɩ bãmb tʋm tɩ b tɩ togs Bazul naaba, tɩ Bazul naab yeele tɩ bãmb sẽn tõog n kõ nebã tɩ b koaadã, tɩ bɩ b boaal b n togse tɩ b ra maan bãmb sẽn data ye. La rẽ loogr poore bãmb kɩtame tɩ gomda kẽng kãng will laglẽ n tɩ togs kasi naaba, tɩ b togs lagn naaba la b maan sebre n kõ tãng n da suri mairie wã, n maan n kõ bĩng mairie wã, n kõ gendarmerie, n kõ haut commissaire kʋdgo, n kõ gouverneur kʋdgo, tɩ tõnd be kelgr pʋga b na n pa lek ye. Sapilo naaba padre kota neb la ninsba sẽn kood b zĩigã pʋgẽ wã, tɩ rẽnd ned fãa yɩ yõk n meng soaba sẽn na n yɩla tɩ b zĩid n taara a tõoge n yɩ noogo soolmã pʋgẽ beene. Wala FESPACO vũk 69 soaba sẽn pag kulms to-to wã, Espace de nouvelles idées sẽn be tẽn-gãndgo, bãmb me pagb tʋʋmdã kulms wakat kãngã tɩ b rag n dɩka wakat to-to ne yɩɩsd film dãmb ninsi Savan Media sẽn yiisã, bãmb me tʋʋmdã tõog n yãnsa wakat kãngã. Savan Media taoor dãmbã sũur yɩ noog wʋsgo ne tʋʋmdã sẽn yɩ to-to tall n tog n tãaga saabã d tʋmd n taaga pa kisba Mariam Wedraogo wata zugu. Saban tʋm-tʋmdbã gilli yẽnd ka na n yã, Burkina Faso kambã yẽnd ka na n yã, Kario kambã yẽnd ka na n yã. Sẽn sɩngd octobre kiugrã sẽn 69 sẽn looge n ta octobre kiugrã sẽn 44, Savan tao dãmb ra yãka yam na n yiis sɩdem koees la sɩdem wogdo tɩ yɩ yẽenem na n wa yɩɩlɛ Savan zak kẽeng la ning sẽn be tẽn-gãndg tɩ boond tɩ Espace de nouvelles idées la sẽm a yopoe loor kʋdge tʋmdã paga kʋlemsɛ nin-buiidã yɩa ka tɛka na n wa kʋlemsã pagba woto. Alhaji Inusa Nasa a Awa Wedraogo ne fatao ta sambedo ya neb sẽn zẽk b naoor rasem a yopoe pʋgẽ na n wa Espace de nouvelles idées wã. Festival la n sɩnga daar fãa mam wa dẽn geta film dãmbã a yɩ mam noogo. Tõnd wa n ges filma depuis rãmb b fãa waka noorã yiib la wotone filmã yɩ noog tam daabo pʋsra barka le kotame ne tɩ sẽn le wat bɩ le maan woto bala tɩ wallahi noog nin-buidb fãa bala mam yɩ hal yõko la m wakat noa gesa, donc pʋʋra sĩnda barka koto tɩ be sãn be bɩ le maan bala. Film dãmbã fãa yɩ sõama walla yaa saglg n sagn tõndo. Yaa sõma, Wẽnna maan barka, Wẽnna woglem yõore tɩ b tʋm n zãage. Octobre kiugra sẽn pisi la naasã yʋʋngo fo sã n yi hôpital Blaise Compaoré watɛ Espace des nouvelles idées wã yaa mobile ka tegs ne motɛɛ ka tegs n gaare. A teegã wẽnd Alfred Simpore, bãmba yaa ministre la ning sẽn geta zagsã ne tẽn-peelmã yelle sẽn yaa maître Beni-Wende Stanislas Sankara wã no-rɛɛsã. B wilgdame tɩ sɩdem la ning bãmba sẽn gesa tɩ boond tɩ ma Parcelle ou la mort yaa sɩdem sẽn kõt saglg hal kɛɛngo. Film kãngã yaa sẽn na n saglg tõnd ningã fãa, na n saglg nin-buiidã. Donc tõnd tõe n yeelame tɩ film kãngã yaa tõnd ministɛɛrã film, yaa film kãngã yaa gõa la a wa n yãk tõnd kargɛ. Film kãngã yaa sẽn na n sõng tõnd wʋsgo tɩ d yã tõnd sã ne nin-buiidã saglg wɛɛngẽ, sã ne tẽn-gõngã koglgo. Nin-buiidã ye sẽn zẽk b naoorã rasem a yopoe wã sẽn pẽgd tʋʋmdã ned la ning sẽn sig la tʋʋmdã woto wã sẽn yaa Abubakar Zida tɩ boond t'a sɩd naaba. Bãmba yẽ pa tar b sẽn na yɛɛlge b pʋʋsda nin-buiidã barka la b wilgde tɩ yaa noorã tãab soab la woto bãmba sẽn maan woto. Wã n paasde Facebook rãmbã tãabo, tõnd n sɩng Facebook wã maana kaane eni wã kaane la a sã ne rõndã wã a yɩɩga yiibã sẽn loog poorẽ wã tɩ bõe zĩigã manega sõma n yɩɩd pĩndã, zãma wã me le waame n yɩɩd pĩndã. Tõnd me sẽn pʋlem tɩ d na maana bũmb ninga me d pidsame rat n yeel tɩ film dãmb sõora sẽn wilge tɩ na n yiime daar fãa zaabrã maaname wa tãag rũndã zaabrã sẽn yaa pagba daarã tɩ d boole tẽngã rãmba a tɩ ministɛr ning sẽn gɛta meebã yelle tɩ ba ges tõnd yaool n filmã, film kãngã sẽn boonde tɩ n pa sɛll yĩngame saka kũumã. Bale yaa bãmb me tʋʋmda zu-loɛɛ kãsengã yẽ b sẽn gãde n dat tɩ manege la tẽn-gãongã yella. Dẽnd sã n yet tɩ gɛɛla wa yãmb sẽn sokã bila wã sãn naag taabã yaa sõmbo n yɩɩda wẽnga. Savan tao dẽmba pʋʋsdã ned woo ned sẽn zẽka naoorɛ rasem a yopoe pʋgẽ wã na wa Espace des nouvelles idées wã sẽn be tẽn-gãndga tɩ b kõt nin-buiidã sɛka 2023 yʋʋmd sẽn watɛ. Ka yet yaa bãmb yak bãmb yaa tẽng sabda nog wa lor kẽng woto. Yaa sibrã sẽn loogã yʋngo sẽn na n vẽ bee dimaasã la Sheikh Khalid Sana ma nabiyama rogem tẽegre ad yaa lislam pʋgska tɛgse la rɔpa sẽn zɛk b noore wa zĩnd zĩigã pʋga n tog zĩnd n na n kelg koees ninsi b sẽn na n taas-bã ne zĩ-kãngã b goma sugrã yelle, b leb n goma ãdem-biig ne a tʋ nonglmã yelle la b sẽn le segd n vɩɩnd ne taaba wala sẽn segda to-to wã. Y tʋmd n taaga Abdulay Kĩnda maana kaseto wata zug n na n paas vẽenem. Sẽn tũud ne nabiyaamã rogem tẽegrã a Dr Alid Sãana neb wɩsg sẽn tʋls n boondẽ tɩ dabl sheeka koe zug ning b sẽn tik n na n dɩk n pʋɩ ne nin-buiidã yaa sugr nafa la a sẽn zẽng bũmb ninga ãdem-biisã ne taab vɩɩm sʋka. Yaa sugri sẽn tar yõod to-to ãdem-biig menga nef zaka wɛɛngẽ la ãdem-biiga nef zĩnd n taasã wɛɛngẽ sugr importance sẽn tʋg n ta zĩig ninga. B wilgame tɩ bãmba sẽn tik koe zug-kãngã wã bãmba nenemã pʋga sugrã yaa bũmb nin-buiidã sẽn yãk n bas b vɩɩmã pʋga n kɩt tɩ zagsã tẽn-tẽnsã pʋsɛ hal n tɩ tõk zamaanã pʋga vɩɩmã na kẽnd keoosame. Yaa tõnd sẽn ges tɩ fo sã n ta n yã zamaan sẽn yaa sõma fo mikdame tɩ yaa sugr n maana t'a yaa sõma, fo sã n ta n yã sak sẽn yaa sõma fo mikdame tɩ yaa sugr n manega, fo sã n ta n yã zak sẽn yaa zag-sõngo n yaa zag-noog tɩ wʋm taab be be yaa sugr la b rɩk n maan pi-tɩʋʋdga n tɩ wẽn-zĩyã zugu tɩ zakã tõog n yɩ sõma bɩ sakã tõog n yɩ sõma bɩ zamaanã tõog n yɩ sõma. A Dr Alid Sãan kell n tũnega ne moluudã yʋng woto n zẽkd boolle n kot burkĩn-biã zãnga tɩ ned fãa ninga taooga sẽn na yɩl tɩ b tõog n zab ne tãnsoben-soodsã sẽn namsd nin-buiidã yõo. Tɩ tɩɩg yeelame tɩ la beel la sẽn kɛ yõ pa sãam yẽ sũure la b wa n yãk willa yẽ nengẽ n tɩ balg tɩ lebg lar n tik yẽ biigã wẽneg n kɛ yẽ wã yaa yẽ na n sãam yẽ sũure la la ãdem-biiga f tar bɛɛb tɩ bɛ yɩngã n atakd fãa ned tɩrsa fãa mi rɩ tĩiri la fo kom dogsã wẽnega atakd fo wã yẽ ãdem-biig Burkina pa mi a tĩiri. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg Burkina Faso laafɩ, d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna zems Burkina bɛɛmbã ne taaba, Wẽnna rɩk b nonglmã n ning taab sũy. Wẽnna kõ b sugr ne taaba, Wẽnna kɩt tɩ b yaab namba ne b saam namba sẽn bas ne b zãnd ninga b sã n pa tõog n maneg zãnda bɩ b ra tusa n lugi tɩ yẽ pa burkĩmba tʋʋm la rɩ. Wilgame tɩ moyẽmba yɩ Burkina ween vɩɩsã naasã zãnga wa na n nak taaba tɩ b na n tẽeg nabiyaamã raoogem sẽn tũud ne Dr Alid Sãan sẽn sigla tʋʋmdã talla sũ-noog ne yam leoogo tɩ nen-buiidã fãa wĩnigdẽ tɩ b sũur yɩɩ noogo a ne koes ning b sẽn paam n kelg t'a sɩd yaa nafa n kõ tɩ b vɩɩmã beoog daar yĩnga. Masar na n kẽ komsel commune na tẽng yʋʋr sẽn boond tɩ Rakiise tɩ bɩ halad na n kẽ tɩ wilgi tɩ bãad dãmb sẽn be tẽn-kãngã pʋga paama sõngre tɩ kõb la koodo yizam n dara la b rɩkooda wotone kõ nin-bãmba rãmbã ad yaa tɩpã a gɛ Amsetu nin-kɛɛma leb n pa ne kom-selg mɛɛra Yusuf nin-kɛɛma bãmb yaa sababu n tõog n dɩke kooda wotone n na n sõng ne nin-bãmba rãmbã d tʋmd n taaga Abdulay Kĩndã maana kaset la b na n kõd la vẽenem. D sã n gom tɩ p goama a Aja Amsetu nin-kɛɛma yam nug tʋʋm la rẽnde b sẽn sɩng tɩpga Rakis tẽngã pʋga neb sõor yaa wɩsgo sẽn kõt kaset neb sẽn tɩp beene n paam laafɩ la sẽn pa tɩpgã bɩ bãng tɩ pʋg-kãngã a yaa nimbãan-zoata yaa rẽ n so tɩ b sẽn tar paang ninga b rɩka lame n da kood biisi sẽn na yɩl n wẽneg n sõng bãad rãmbã. Nebã wʋsgã bee kaane n tɩbsdẽ la rɩt la yel yaa toogo nina meng tẽ wa zĩna kaane n wa yik n kos sor n kuiisẽ rɩɩbã kaalem yĩnga donc rɩɩbã yel yaa toog neba donc tõnd me n paam t'a mise lame Yusuf yɩ sabab n na n sõng b tɩ paam rɩt la mam me paam bũmb bilfu na n kell sõng b tɩ paam mui ya kaam ya kamaana ya makaroni la paam n na n kõba nebã sõore sãn na n pʋɩ zug-zug yẽ nebã fãa n tɩ n paama kãna yɩ neb 240. Rɩl tõnd wedg-wedge na yɩl tɩ tõog n ta nin-buiidã fãa gilli tɩ nika fãa reege teg n sõng menga kãna sek be la bãmb me sãn deeg sõng menga paamda bãmb me tɩpga nidg pãnga. D sẽn pẽneg bãad rãmb zĩigã pʋga sẽn yaa neb sẽn paam kũunã b fãa wĩnigda b sũ-noogo ne kũun ning b sẽn dɩk n taas bãmba wã. Pʋgda tẽngã rẽmba na wa kan tik raoog n waabo yẽ yaa tẽngã waka la rũndã pegda wẽnd la pegd tẽngã rẽmba la pegda hagɛ la fo paamame tõnd pʋgda tẽngã meere demande maire do hal kẽeng wẽnna wogla yõor magd n barkɛ wẽnna kɩt vẽera yɩ minisiri bãada wa bãada sẽn wa ka na kosgo t'a ha gɛ kos n kõ wẽnna kõosba laafɩ tõnd buud meera barka hal kẽengõ kũun ninga sẽn kɩ tõnda wẽnna kɩta yaooda yɩ adgẽnɛ n tɩ ya beoog daare. Tõnd sũur yaa noogo ne sõangdbã n sõnga ne kũunã sẽn wa wã wẽnna tɩp la a yolse. Tɩ tũud n kom-sɩlg député maire sababo t'a Aja Amsetu nin-kẽema na n dɩk kũunã n sõng ne buiidã woto. D kelg neb kẽere sẽn dɩkd koɛɛg kom-sɩlg mɛɛrã yoor yĩnga. La tẽn tʋmdmã me be be n sõngda t'a tõe n tʋm tʋmdã tɩ kẽnd wa sẽn segde la kũunã woto wã a misel maire kõ sẽn ta tõnd a tãabo tɩ Aja me kõ sẽn ta tõnd a yiibu donc a ka na n ta ye sãn sɩda ka na n ta ye d ket n bõosda sõngre. Tɩ da-kõorã sẽn be ka n tʋmdẽ wã bãmb data sõngrã la pãngã ka waoo ye tɩ bãmb me kɩs mui ne kaam la mankore-ne t'a Aja me bao n paase n na n sõng bãag-dãmbã donc rẽnda tõnd pʋʋsda meer barak wʋsgo neb tẽegrã. A Aja Amsetu nin-kɛɛmã kell n tũnuga ne kũun kãngã n zẽkd boole n kot tɩ nebã taab me rɩk na kẽnd kãngã tɩ b tõog n sõng bãad rãmbã. Donc tõnd ket n kotame tɩ tẽngã taoor dãmba wa n tara sõngr n tɩ n sõng bãad-dãmbã bɩ wa sõng bãad-dãmbã ka tɩ b ra pa rɩt zakẽ ye la fo me sãn dat n na n yi n tɩbs f mengã n ka le tɩ n paam n kẽng tʋʋma fo zakã rãmb dat n na n tʋm n dɩlg fo poorẽ dãmba la b rat n dɩlg fo yib n yaa toog ne b zãadbã. D tẽege tɩ kũun ning b sẽn dɩk n sõng bãad rãmbã woto wã yaa mui, kamaana, kaam a ne makoroni. Sãn-biisã fãa zãn kɛpɩd na n pʋʋse la bara kʋsg yãmb sẽn zĩnd ne tõndã tɩ yaa zĩ-kãngã na n tekd kibɛ wã bee Wẽnnaam taasg laafɩ na n le paama taaba ne kibɛ taab yɛsa.